Meunan keunarin Said Burian beudôh lé rakan jimat seunjata, jipeutreun beudé han lé jigulam, jidong meureuntang ban siseun lingka. Keu Murah Bali gamèn ka habéh, di bansa Bugèh ka jimat kanja, lingka arian jidong meulapéh, jisuet deungon kréh ka bandum rata. Arian Zaki nibak masa nyan syahadat keu Tuhan nyang keukai baqa. Laén binasa dum sikalian, meunan arian ingat lam dada. Ucam seulaweuet u ateueh Nabi, ingat keu Syaikhi Teungku Ulama. Teutab that até arian Zaki, leumah lé dali ngon saboh tanda. Leumah lé wasiet ba'arufiyah ngon musyahadah neupandang rupa, teuka beurani até that dahsyah, neujaweueb pantah neubala haba. He Teungku amphon nyang po lôn tuan, ubé seubutan Teungku pareksa, ulôn sipa-i kuasa pitan, pakri lôn lawan Teungku nyang raja. Pane ék paton ulôn cok wasé, meuubé padé nanggroe lôn hana. Ulôn pih gasien pangkai tan sabé, bak jalan wasé pane na jeumbah. Walau tuanku paré suleutan, nanggroe neupitan meuubé seuma. Pane ék patot neupeubuet meunan, pangkai neupitan masa peumuga. Nanggroe di Teungku nyang po lôn tuan, nyang bri huköman peugang neuraca, neubri ngon pangkai pula tanaman, neupeujeuet peukan peuramé banda. Bak wasé nanggroe deungon krueng peukan, wasé lautan deungon kuala, cit na di Teungku nyang po bagian, keu kamoe pitan meubacut jeumbah. Nibak uroe nyoe suroh suleutan, ubak cut dalam deungon cut raja. Sinyak ban uroe ngon sinyak peukan, he po lôn tuan di kamoe hana. Teungku jak tanyong ubak hadarat, saleh peue sabab neuyue cok teuma. Teungku ngon raja sabé deurajat, bak lôn neusasat hana meuguna. Cit hana sakon neuseubot sakét, neukheun nyang ayeb neuteu'oh bansa. Bak lôn he Teungku hana bicah phét, barang dum sakét beungéh lôn hana. Pakon ubak lôn Teungku peulheueh brot, hana meukon-kon neuteu'oh bansa. Keudeh bak raja Teungku tanyong kon, mangat neukalon peue jaweueb haba. Ngon lôn he Teungku bék neumeupaké, hana ék sabé tiwah that kada. Teungku nyang raja ulôn sipa-i, jiteuka keu jih jeuhet that nama. Teungku jak tamong keudeh u dalam. Nak sabé timang raja ngon raja, ama neumeugon atawa neuprang deungon suleutan sabé that kada. Teungoh arian neumarit meunan, rakan burian jimeusah haba, nibak jimeusah muphom lakuan, po cut arian neuteupeue makna. Keubiet nyoe ulôn jimeungpoh maté, hana sapeue lé na duka cita. Po cut arian meunan teupike, peudeueng neumat lé ka seb geujangka. Teuma lom marit Said Burian jikheun suleutan han meucaya. Uroe jéh jibri uroe nyoe ka han, miseue binatang malée jihana. Narit that sulét hana ban jikheun, lidah meucabeueng lagée meuruwa. Gigoe jih hana jimeungkab tuleueng, jiuet meulinteueng jiulée teuma. Peurangui as meunan kheueh ulah, óh lheueh jimuntah jipajoh teuma, hana jiluwat jipajoh muntah, raja bideu'ah meunan umpama. Meunan keubangon Said Ceumarot, ari nyan surot na lheueh sideupak, neutarek peudeueng seureuta neugrob. Neutak meuleubôb Said bak muka, beukah ngon keuneng cuméh boh idong. Said meulambong ka reucong geuta, pocut ari nyan beudôh lé neutreun, rot tingkab geudong neugrob u luwa. Di rakan Said peulheueh sinapang, keumurah sajan ban siseun lingka, bandum seuliseh ngon tulông Tuhan. Pocut ari nyan hana binasa, beureukat Teungku Syekh Arufiyah. Iéleumé 14 ka lheueh neuaja, asoe tan rusak, ija tan beukah, raya that tuwah deungon bahgia. Óh seungab beudék jitajoh bugéh, jitôb deungon kréh ban siseun lingka, pocut ari nyan ceudah neutangkéh, dumpeue seuliseh nibak Syaikhuna. Di rakan Said kalon ari nyan, ka meusak gobnyan bak bangla ija, jitôb ngon jitak nibak masa nyan, tumbak geuliwang ban siseun lingka. Pocut ari nyan payah peugla droe, ka meusoe geumok ngon balot ija, nyang ladôm tumbok, nyang ladôm kilo, ladôm ngon bajoe jipoh bak muka. Dicut ari nyan bugéh ka neutrom, meupingkom-pingkom reubah u luwa, ladôm teulinteung, ladôm meudugom, badan jikeumong nyang ladôm luka. Bugéh meungkasak han ék jilawan, pocut ari nyan leubeh that teuga, jipuwoe Said leugat jigulam, jiba plueng rijang gampông musalla. Sinyak ban uroe ngon pocut dalam, dan sinyak peukan deungon cut raja. Keudée kuala ban peuet ureuëng nyan geubantu rijang u geudong ija. Teuma meurumpok Said Burian jiba lé rakan ka beukah muka, sabab ka neutak ulée ari nyan. Di ureuëng peuet nyan pih neulét lanja, sinyak ban uroe peucrok sira plueng, jitak nibak rueng sihah-hah buka, jiék peunageuk jilumpat ngon lueng, laju jiba plueng gampông musalla.